tendang penalti pertama dari Genas, nomor punggung 47. Melvin. Beta kayaknya Genas kapa? Oh, penalti sih. Ya, seng tau e. Piston juga bagus tuh. Dia dari tendang pertama sih, kalo seng gol, sudah, sudah, sudah. Sekarang kalo lawan tendang pertama gol tuh bebas, kan? Kas datang penalti. Oke. Masuk. Skor menjadi 1-0. Penendang penalti pertama dari Piston Galilea, nomor punggung 8, Cliff. Masuk. Skor imbang 1 sama. Penendang penalti kedua dari Genas, nomor punggung 77, Mares. Masuk. Skor menjadi 1-2. Penendang penalti kedua dari Piston Galilea, nomor punggung 10, Joy. Piston kalo kalah terus, kasiang. Bebas. Masuk. Skor imbang 2-1. Penendang penalti tiga dari Genas, nomor punggung 17, Veno. Vino kan penyanyi. Vino ini kan terkenal. Ini bagus lah. Sampai kiper sana terkenal kiper. Tendangan penalti terakhir dari Piston Galilea, nomor punggung 7, Gerald. Dan apabila Gerald gagal mencetak gol, maka Genas keluar sebagai pemenang. Ini yang paling beban yang ini. Ini beban. Ini tenang, ini tenang. Tuan, tuan. Seng, dia bagus. Ini bagus. Dia bagus. Dia semua bagus-bagus. Semua. Bagus, bagus. Dia lagi. Masuk. Skor imbang 3 sama. Tendangan penalti tambahan dari Genas, nomor punggung 11, Joket. Ambil dia, saya. Joye. Tiang tu. Ada baru bilang. Gagal. Tetap. Tendangan penalti tambahan dari Piston Galilea, nomor punggung 11, Julio. Apabila Julio dapat memasukkan gol, maka Piston Galilea keluar sebagai pemenang. Ini tiang. Seng, dia tiang. Dia tiang. Dia tiang. Kalo seng tiang tu kaluar. Itu sah. Ini undi. Gol tu ade, kasi belakang. terima kasih untuk Jonas telah berpartisipasi dalam turnamen.